you, anybody who has good intentions for another person, let good intentions follow that person. If you have bad intention, let that bad intention attack you. Amen to the prayer wey Yo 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 pray, aka the proud polygamy. I say amen to your prayer, my brother. Do you know the reason why I say amen to your prayer? Because of your so-called juju juju wife, my country people. Hey, I don still come with another ogbege news o, from our brother, the proud polygamy, aka Odogwu One. My country people, hey, when I see this video, my people, I really happy. Now I say I go carry this video come here. Say this prayer, e go well. Why e go well, my people? Tell una the reason why I talk am. But before I tell una, I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much, my amazing people. My returning subscribe, my viewers all over the world, I appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord bless you all. And if you are new in our channel, you are highly welcome. Do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be notified. After watching this video, my people, don't forget to thumbs up for your sister. My country people, hey, Yo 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 say, hey, he say anybody wey get good intention, na good intention go still dey follow the person. Who get bad intention, na bad intention go still dey follow the person. Na me come say amen. My country people, una see this life, eh? E come be like say wetin dey their body, na dem dey pray. I don't really understand, especially the Ogbeke, aka the record breaker of husband snatcher, my country people. Na because of her, na make me carry this matter come una table. Make all of us, make we vandalize am. Say this Judy Austin, e know wetin even dey do sef, because I believe say na she dey video the her so-called husband Odogwu, my people. Hey, hey. Wahala, they say e be like bicycle. Wetin dey Judy Austin body, na him still dey pray. Okay o, him get a good intention to Yo Yo Yo, na him take Yo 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 comot for him family. That one na number one question. Number two, my people, she get good intention to Queen May. Na she dey mock Queen May, wey be say her son Johnny new kpai, she come social media, come dey do aproko wey dem no send am, which is all the name of giving thanksgiving to God. My people, number three, she get good intention to Queen May. Na she stole her husband from her, taking her husband to herself, my country people. Hey, she get good intention to person. Na she hurt her ex-husband to the extent, frustrate the man, frustrate the man, that one no even reach am, come block the way make the man no get access to e whole children wey e use igbola take produce. Hey, my people, e get good intention. Me, I no really understand wetin some people dey talk o. We know say Judy Austin say she na Ijele, nothing dey happen. Say she dey on top of the world. Say after God na she. My people, me, I dey always dey pray say one day, one day, the karma wey go come for up, eh? Oh, I believe say the karma just dey do press up, wey go come take strike am, use knack her head, so that you go know say all those things wey e dey do is very bad. My people, she get good intention to people. Na she take Yo comot from his children. Children wey be say Yo take dey proud before. Children wey dey carry like egg before. E come make the man hate the children without those children no do anything. He hate them, my people. Why I talk am? Wetin man dey do reach? If pikin, for example, as his son kpai, e no suppose to come social media by this time. E no say, for example, say the pikin really pain am. I know say na man. Man dey quick dey strong pass woman. Na he suppose to stay by the side of his wife, stand beside the wife, encourage his wife, make his wife know the reason why she go strong, take the remaining one wey dey alive. Instead, no, you come social media, come dey zuo, dey do wetin you no suppose to do. Now, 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 he's talking about intention. My brother, you funny o. Hey, na indeed, the story of Yo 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 is the beginning of wisdom. My people, hey, you say make we get good intention. He get. He wey say he get good intention, he go snatch another person wife. He put pepper for that man body. The man go dey see am, dey like am. Eh, my people, who even know wetin kpai his son? But he dey talk am say na wetin his wife go do. His wife go do kuskere for outside, na he kpai his son based on the fake prophet wey Judy Austin carry am go give. Eh? My people, he know whether na all those things, this abomination wey he do, na he kpai his son, nobody know. So if you dey talk about the good intention, the thing that make me dey wonder say which God dem dey serve, because the God wey dem dey call, eh? Me, I no understand the kind God wey he and his so-called wife dey call. My people, because the God wey me know say we dey serve, if you really follow his commandment, you know him very well. You know wetin he like, you know wetin he hate. God no dey ever dey like any man wey dey hurt fellow man like am, or any woman wey dey hurt fellow woman like am. God no dey like that kind person. As you are happy, make sure people around you, let them be happy. Not the one wey be say him dey do now. Yo, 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 my brother, you funny o. Your matter, eh? Na the more you look, the less you see. How you go even come out? And the worst part, you go still come out, they come still dey video you. Your mumu or your mumu or your wife come still come and come put am for social media. Me, I no really understand though. You dey ask if I were you, eh? I supposed to hide myself for inside luggage or inside cupboard. If I dey hungry, I go dey come out, come dey eat. Because you no supposed to come out for outside, no talk say come public like social media. Me, I don't understand. And the word wey you dey talk, I don't really, the word no dey go well. My people, dey go well o. Na so una come out that day, come dey praise God for social media, say this is how we do every in the morning. When you praise God, you receive, blah, blah, blah. You even know God? I know I not supposed to judge. Let God be the judge. But in the other way, na we the human being first dey see wetin dey happen before God react, my people. For example, now na say I dey do bad thing, and my neighbor go tell me say, "Ah, mama, wetin you dey do so e no good o. You have to change o." Whether I like am or I no like am o, e don tell me. If I be person wey be say I dey quick dey think twice, I go say, "Na truth o, wetin dey tell me so, whether na truth, wetin I dey do so no good, I will change." Because na we wey dey alive, na if I dey see am, I know say God is alive because he's omnipresent, omniscient, he's there everywhere. But na we wey dey this life, na we supposed to judge. Na we first dey judge pass. Stand. Wetin Judy Austin and Yo-Yo dey do now? The work dem still come out for social media because they misbehave, they do wetin they not supposed to do. Judy want to say, get good intention for your lovely one. If you get good mind for your lovely one, na so God go see get good thing for you. If you get bad mind for another person, na so the bad thing go see. Wetin that one mean? You love everyone, you love everybody. Now you dey hurt your wife, you dey let your wife dey go through a lot. Dey frustrate the woman, dey accuse the woman for wetin she no know. I don't know. Na only God know, my people. And as I see the woman, I don't think so. Say she go fit do that kind thing. I for that one, my people, I don't really know, but her appearance, na me take judge now say I no believe say she go fit do that kind thing. Understand? So you know now wey dey come out now, he go stand and say he no fit marry wife which he no fit control. Woman wey be say he go say one, he go say 20. Woman, me I no understand, my people. Woman go say one, you go say one, the woman go say 20. Woman stand by you, he follow you do everything, even carry her property give you, make you take charge. We all know, we all think say na Yo-Yo get all those heaven and earth wey e dey use. But when the matter come set so, now we come tell know say, eh, no be you get am, so you no get anything. My people, woman wey we all her property give you, me tell dey do Bugatti, say the woman no good. And because say the woman refuse to accept Judy Austin as a co-wife, now you say you no fit marry woman wey you no fit control, or the woman wey you go say one, she go say 20. My people, this matter, eh, e funny. Yul Edochie matter, eh, na the more you look, the less you see. So my people, na the amebo na say make I bring come for una table, say make una see wetin dey happen. Say Yo-Yo say make we get good mind for everybody o. Make we no hurt anybody. Una just see am. Make una no forget to still drop una option for comment section. See you guys in our next video. Bye bye.